po kayo. Atyuta ng iniking Sabado ning MUMUNANG DOMINGO ning CUARESMA. Mitipon tamong ini, batayang samban, puryan at pasalamatan ning malugod a Diyos. Kaniting Santa Misa, pasalamat lari, Angelito Senior, Angelito Junior at Len Valencia. Para kim birthday blessings dari, Ricky De La Peña, Emmy Vitug, Sir Nathan Pangan. Para king special intention dari, Mr. Rodolfo Pineda and Vice Governor Lilia Pineda, Governor Dennis Pineda and Yoli Pineda, Board Member Mylene Pineda Cayabyab, Mayor Esmeralda Pineda, Dr. Trinidad Arcilia, Chris and Melda Imbo, Dr. Edna Martiliana, Laurito Santos, Zenaida Luceriaga, Dr. Edgar Lacanlale, Ray Allen De Villa for successful operation, Ivy Garcia, paraking malagwang kapaldanan dari, Bernadette Lim, Maria Cristina Aromin, Elvira Ver, Among Seto, Joel Guanlao, Leonor Dizon, John Miller, Justa Guanlao, Jaja Bansil, Opelia Lisoy. Ganakantala naman ding kaluguran tamong mayango na bie, June Montemayor, Egmedio Lingad, Ernesto Quinto, Candelaria, Antonio Ramos, Eugene Vitug, Wenceslao Paule Sr., Honorata Paule, Wenceslao Paule Jr., Violeta Martin, Tomasa Bansil, Abunjo Santos, Guadalupe Santos, Jaime Espinosa, kinkayang 9th day, at ding sablang kaladwa kim purgatorio, lalong-lalo na retangala ng makaganaka karela. Kinakinig po ang puning anak, puning banal na Espiritu. Amen. Yung grasya at kapayapan kinatayan sa Kristo, lugod ng Diyos, ating pamisan betong kang banal na Espiritu, mantabi kay kayungan. At keka antimo rin. Kapatid siya tala ng kikatang kasalanan, ban karapat dapat talang pagmasusyan, dating banal na misteryo. Ikang ginong kay kaming Diyos, Ginoo Pakalulo. Ginoo Pakalulo. Ikang tuturo kay kaming maging tunay ng anak ng igpangatsubanwa. Kristo Pakalulo. Kristo Pakalulo. Ikang babi ka rin kautusan. Asok at may tuparan kimit mong kaingatan. Ginoo Pakalulo. Ginoo Pakalulo. Hindi ho sa may payang tuto, pakadulwa na katamat, kim pangapatawad na rin kasalanan tamo. Hindi na nakatasan na kimbilang hangga. Amen. Madalangin tamo.
Kay paming mayupaya, papagbalikan mo ring puso mi keka, kapamilataning pamagdulap mi, king kayarian mo, at pamaglugod, king metong at metong, maging metong kesa ng balayan, asasamba keka, king espiritu, at king katutuan. Itinganadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Pamamasang iba. King Lebruning, Deuteronomio. Utusan na kayong ngening aldoyti, ning ginong kaya kayong Diyos, ban maminto ka rin sa blanang utos at tuntunan. Kimit mong katapatan, tuparan nyo lasana, king mabilog yung puso at kaladwa. Sinabi yung ngening aldoyti, king ginuyeng kaya kayong Diyos, kintuntun kayo, kindalano, maminto karing utos na at tuntunan, at makirandam, king siwala na. At sinabi na naman ng Ginoo, ngening aldoyti, king ikayo rin taong bukod ng bandi, antimo impenga ko na kayo. Inya, sukat yu lang pamintuan di sablang kautusan, at yan naman, itas na kayong matas, karin sablang bansa, alelang no, ban puriyan ye ampon parangalan, at ban ikayo imaging memale ng banal. Antimo, inga sabi na no, kaya kayo, inga mano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Mapalad laret ang maminto, king kautusan ning Ginoo. Mapalad laret ang maminto, king kautusan ng Ginoo. Mapalad laret ang malinis sa pamibiyebye, retang maminto, king kautusan ng Ginoo. Mapalad laret ang tutupad, king tuntunan, retang maminto, king mabilog dam puso. Mapalad laret ang maminto, king kautusan ng Ginoo. Binye mula kaya kami rin kaya kang kautusan, ban kaya kami lang tuparan, kimit mong kaingatan, manano na sanang manatili kong tapat, karing utos, akako mo patupad. Mapalad laret ang maminto, king kautusan ng Ginoo. King mabilog kong puso, ikam purian kabang kakulang pag-aralan, dingke ang kayatulan, dingke kan tuntunan, kakulang tuparan, emo ko sa lubos lalakwan. Mapalad laret ang maminto, king kautusan ng Ginoo. Parangalan tayo po yung maya pabalita.
Yung ginamanatili kaya kayo. At keka ante mo rin. Pamipasya king maya pabalita agpangkang Mateo. Ligaya keka o Ginoo. King panahon na ita, Jesus, sinabi na ka rin kayang alagad. Dimdam yun naman kanitang minuna, mituro ka ring tao. Luguran me, ing kaluguran mo, at pikasaman me, ing kasalang mo. Dapat ngini sasabihan ko kay kayo, luguran nyo la ring kasalang iyo, at ipanalangin nyo la ring liligalig kay kayo. Kanita maging tunay na kayong anak ng igpayong at subanwa. Huling papasyag nening Diyos, papaslag nening Diyos, ingaldo na karing emayap at karing mayapataw. At babiyena ingurana karing darapat mayap at karing darapat emayap. Nano nga blas ing panenayan niyo, kingig pa, nung luluguran nyo lamo, retang malugod kaya kayo. Ang yang ding talapan niyang ilbis, baka niya ning darap tanda. At nung ding kakaluguran niyo, ilamong pagkasabihan niyo, at inumaring karaniwan kanita. Ang yang ding pagano, baka niya ning darap tanda. Inya, sukat kayong maging ganap, antimonong makanano yung ganap, ingig payong at subanwa. Mayap ng balita ni kaya katang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Matindi yung amano ng Ginoo, no? Luguran nyo la ding kasalangyo. Luguran nyo la ring masama kay kayo. Luguran nyo la ring darapat maro kay kayo. Luguran nyo la ring manira kay kayo. Ay pinibuli na sabihin. May bayad siya. No? Luguran me, ing kasalang mo, ing manira kay ka, ing darapat maroke ka, deta. At kaibat nga ng Migdalerayan, nung luluguran nyo lamo, detang lulugod kay kayo, nanong pangayaliwayo, kareng talapan niyang ilbes. Kasi biyan ng Jesus siniuling kitang mayon ng panahon, din talapan niyang ilbes, ganaman ngayon, no? Considered lang public sinners. Tuturing lang makasalanan. No? So nga nawaring Jesus karening Hudyo. Nung dinin taong dinin nga, natuturing yung makasalanan, kalupa na naman, nanong pangayaliwayo karela, nung ding luluguran nyo, din mong malugod kaya kayo, o ring sisikaswan nyo, dito mong malapit kaya kayo. Nanong pamiyaliwayo? Karening talapan niyang ilbis o karening pagano? Pare-pareho kayo mo nung makanyan. Niya nga ng Jesus, no? Ing Diyos nga na, pe pagpanay nguran, karing mayap at karing marok. Ingaldo pe paslag na, karing mayap at karing marok. Ing Diyos ay ang big play favorites. Ing Diyos, babiyan ng aning grasya na, karing sablang tao, mayap yaman o marok. Uling ay ang mag-favorite, asahan na karing tawong mayap, isundo tayong kaya panda, uli ning mayap ng daraptan ng Diyos. At yatang marok dapat, minsan niyaldo, migising la, uling na ning lugod na ning Diyos, karela. So yapin yan, ing
burin nang ipasya kaya katamo ng Ginoo. At itang mabayat na salita, luguran me, ing kalaban mo, ing kasalang mo. Balayo, niyang panaral ng Yesus ini, Yesus daranasan na, ing bayatan, adarap tanda kaya, di kayang kasalang, ding manira kayo. Araranasan na. No? Panyirande, pamalagwande ang demonyo, prinsipe daring demonyo, pag nasandeng paten, yet, epepay Saul kanita, Jesus. Epepay Saul. Eno, tikya na kaisipan dening taong dening masama karela. Nune, pignasana lang iligtas ngan. Pignasana lang magdawang biye para karelangan. Ing tutunan yan, talaga naman, Jesus, inyang Mateya, Mateya para ka rin sablang tao. Para ka rin mangayap mo. Mo para ka rin kayang alagad. Mo para ka rin tutuki kaya. Ali, bigdawon niyang biye, pati ka rin masama kayo. Anya pinanula rin tauling amanong pepalwal na kekataning binigkas ng Jesus, bayamete, igpa, patawaran mula, uling erabalo, ing darap tanda. So niya pinyaning meto nga kaisipan na tuturo na kay katamo ning Ginoo. Meto nga tuntunan, wari, at tuturo na kay katamo ning Ginoo. Kitang minunang panahon, itang kasebian tamo, kautusan ng Ginoo, luguran may ing kapara mong tao, anti mo ing sarili mo. Baliyo itang batasayta, kitang minunang panahon, iya pa may kompleto. Uling kitang minunang panahon, ing pandalawera, ing kaparadang tao, den mong kamag-anak da, den mong pamilyara, den mong kakalukuran da. Makanyan, ilang mong kaparadang tao, di nga liwa, edano kaparang tao. Tuturing dalang pagano, tuturing dalang kasalang, tuturing dalang makayaliwa, alalang pakialam, karetang aliwang tao. Kaya mo yun ang panahon, makanyan pa yung translation da. Tungkol kening luguran may kapara mong tao, anti mo ing sarili mo. Itang sarili mo, deta mong malapit keka. The rest, wala kang pakialam. E niya ni Jesus, o ini peka masala na, segarane, luguran me ing kasalang mo. Ipanalangin me ing kasalang mo. Luguran me, suyuan me, ing kasalang mo. Balayo, dening kasebyan na rin, kitang minunang panahon, ating may itong istorya ng Maximilian, sometime in the year 295 AD. Kasulungsungan dalang pangwanan, no? Conscript dening maging sundalos. No? So, mobilize na misa na yaldo, dining army, kukuha lang sundalos. Metong ka rin may piling maging sundalos, sabi ni Maximilian. Tinanggiya, ako pwede nga nang maging sundalos. Uli nga ako, metong kong Kristiyano. Kaya yung paten, yung kasalang ko, yung kalaban ko, kaya yung paten, ay niya pinakubisa. Ang kanyang may kabadbaran ng pang may kadimandahan, di yung dimandahan ng gobyerno, yung Maximilian, at pinili na pa yung matabtabya batal kesa ketang maging sundalo siya at kay ba't makamatay ang kalabana. Huling na sasabihan ng Ginoo, luguran me ing kasalang mo. Y Abraham Lincoln, makanyan mo naman, no? Metong yung kasebian. Misa na yaldo, y Abraham Lincoln, entertaine ing metong sundalos sa Confederates. Then Confederates, kitang panahon na Civil War king America, ilapit din kalaban dala din Union Army. Yung Union Army, ilapit din king gobyerno. Then Confederates, ilapit din linaban king gobyerno. Bisa na yaldo, kasabi ng Lincoln, Abraham Lincoln, ing metong sundalos kaling Confederates. Dintaging meto nga babae at nga na. Siguro po mas mawalaga spend yung orasyo nung makanano yung lipulan ding kalaban nyo.
aliwait ang entertain nyo la, aliwait ang pakipagkaluguran nyo la. May ba si Abraham Lincoln? Totoo ita, yung tutunan yan nga, ban alupig me, yung kalaban mo, dapat makipagkaluguran ka kaya. The best way to conquer your enemy is to befriend him. The best way to conquer your enemy is to befriend him. Uling, nung pakipaten me, hanggang mo kitang may papatayan, may panggantiyan. Kasulunsun keping pagkarandaman, no, itang dahilan, no, ba't may kagyera king civil war king America. At first, pakipaglaban din karapatanda. But then later on, naliwanag yung karapatan din pakipaglabanda. Pakipaglabanda, impamangantira. May papagganti na lang mo king patayan. Pete may ning pamilya ko, patenda ka naman. Pete may ning kaluguran ko, patenda ka naman. Meging gantiyan, ala ng prinsipyo. Later on nga na, in gera king America, Civil War king America, ala ng prinsipyo. It's a simple vengeance. Gantiyan. May pangganti na lang mo. No? Yapin ng milyarita. Ala ng prinsipyong mimiral. So yapin niya ng kabubulyana. Patse kabiasang mekirap, keng kasalang mo, daragul mo ang problema. Yapin ng Misanildo, yun ang metong makasake keng bus, keng bus. Ining mitatala, o nang ining tatang, apindot na ining by accident, apindot na ining para mag-stopping saken. So mag-stopping saken, maninayang kuldas, alang ko kuldas, suling by accident. So linapit siya ining tatang, pintala na ining driver, sorry by accident, apindot ni ining para stop. Ano yung driver? Tinala ka dyan, pelmura na yung makanyan-kanyan Talagang mga sakit na palmura. Inya kalba, yung pelmura na bubula din yung tatang. Inya magbalik kayong luklukan, ang ana ning anak. At nga na may pekilabanan na, wala na kamang kasalanan. May nyad na kang sorry, etc., ang ana ning anak. O ba't kami kibat, o kami depensa kayong sarili mo. Pekibat na ning tatang nga na. Balam ito nga na, ding driver keti nga na, 12 hours lang magmaneho. 12 hours. No? Mapagal yang mapagala na. Ita nga ng 2 minutes, apig kamuha na ka na ako. Sapat nga na, ingablasanan king marok mo naman, ketang pagal ng daranasan. So menupaya ko, uling balo ko, ing kasakitan at daranasan na king pamagmanewo. It is not kay fair nung pakilabanan ke parugo, ketang adwang minutong pelmura na ako. No? It ay worth ketang 12 hours ng pamagserbisyo karing tao. Sa pinimpekibat na ito. At siya piniting burin ng ipasyag kay katamo, ning banala kasulatan. Lawan tamo itang mayap dang depatan ding tao. Higit ketang karelang kamalyan. Banagyo tayang luguran, yung kay katamong kasalang. Uling yung tawong kasalang mo, beging kasalang mewa, uling may kamali, more or less. O baka naman, ikang may kamali, mumuatanggap yung kasalanan mo. But then, yung taong makanya na klas, may kamali keka. Naman magkamali mong magkamali. Nung may kamali kaya kapi kasaman me, alang masanting at dugpakeka. Lalong-lalo na nung magtanam kang mua. Isang kay kapang karabyado, ikang mua, ikang magtanam mua. Balang akit me, siraigaldo mo. Balang akit me, may stress ka. Iyakasdan mo lang mangisipan keka. Ikang karabyado. Ikang karabyado. Anyay ni Jesus, so ining itang salita ng Jesus nga na, be perfect as my heavenly Father is perfect. Maging ganap kayo nung makanano yung ganap, ingig pa akong atsuban mo. Ano po rin sabihan Kenny, na maging Diyos-Diyos ang tamong kalupa na ng Diyos. That can never happen. Imposibleng maging Diyos tamo. Ano po rin sabihan maging ganap tamo nung makanano yung ganap, king kayang ka Diyos na nali. Ano po rin ang sabihan ni Jesus Kenny,
Be perfect as my heavenly Father is perfect. Maging ganap kayo, makanayang ganap, pingig pa akong atsuban mo. Muna sabihan, maging ganap tamo king pamaglugod. Maging ganap tamo king pamananggap ka rin kaya katang kaparang tao. Nung makananong ang Diyos, no, papaslag na yung aldo, karing mayap at karing marok, babiyan na yung uran, karing mayap at karing marok, makanyan mo naman kaya katamo. Ituring tamo yung kaya katang sarili, yapintang inisplika ko niyang, inisplika king our Father, no? Igpami at ikabanwa. E nasabing igpako. E nasabing igpako. E may sa sarili na ng Diyos. Suling, balang mga di ka as a community. Mga di ka pakyabe mo rin kayabe. Uling, betong tamong pamilya. Betong tang pamilya na ng Diyos. Agyang makanano ya karoking kapara mong tao, kapatad me pamurin. You are our brothers. We are our brother's keeper. You are your keeper to your brother. Itaming talayingat ng kapatad tamo. Nung bigkamaliya, so pantayang imatulid, no? In kayang sarili, o isamasa ng kayang sarili. So pantaya, kesa kitang atulan me, kesa kitang ileleme, kesa kitang pikasaman me. May kamaliya, tungkulan tamo, so pantaya. Banlarinan itang kayang kamalyan. Yapin yan dapat in kaya katamong maging panlalawi na kaya katamong pamakipag-ugnayan kaparang tao. Pamilya tamo, may itong tamong pamilya. Nga, nung tuturing yung anak na kaning Diyos, patunayan mong anak na kaning Diyos. Kapamilatan ning pamaglugod mo karing kapara mong tao. Nung imeg yung luguran ng kapara mong tao. Nung imeg yung luguran ng kasalang mo. Nung imeg yung luguran ng dinapat maroke ka, at pikasaman me, yung taong dinapat maroke ka, anti mo nang tinuring yung sarili mo, nakaanak ng Diyos. Patse pepayalyan me, yung kapatad mo, yung Diyos yung pepayalyan mo. Yan pinanong sinabi ng Jesus. Nano maring depat mo, kining tawong mababangay ti, kanako mo depatan. Precisely. Petsepe payalyan mo ang kapatad mo, king kayang pamangailangan, ing Diyos yang pepayalyan mo, ing Diyos yang gilutan mo. Anti mo nang tenuring ang sarili mo, nakayanak ng Diyos, uling eka makipamilya king Diyos. Nung tutukang makipamilya king Diyos, dapat ating kang masabal, karing kekatang kaparang tao. So yapin niya ning burin ng ipasya kaya katamo, ning banal na kasulatan. Watoto, masakit siya. Masakit siyang lukuran ng taong memerwisyo keka. No? Nga na, ipanalangin me, nga na, ing darapat maroke ka. Panalangan ko na naman po nga, no? Na panalangin mo, batene sana, may kakanserya sana. Ay liway nga man waning nga pong ginuitang pangadime katang marok. Pangadime, ita sanang migising niya pinubluban at magbayoya king kayang pangataw. Iya pinita, dapating maging attitude tamo nung tuturing tamo yung kaya katang sarili, pamilya na katamo ng Diyos. Masakit siyang gawan? Masakit siya. Pero yung pisasabihan, ano yung masakit o mayan? Yung pisasabihan, ano yung masakit o mayan? Yung pisasabihan, bisa kang maging kapamilyanan ng Diyos. Bisa kang maging kapatad ng Kristo. Bisa kang miras king kayarianan ng Diyos. Yapin yan yung pisasabihan. Ano yung masakit o mayan? Yung pisasabihan, bisa kang maging pamilya ng Diyos. So, ininggawan mo. Ininggawan mo. Luguran mo la, patiring dinapat mayap keka. Suywan mo la, patiring dinapat mayap keka. Balayo, ibaling kakaba kong bagya. Bayan mo nga hindi dyan masalese. Masakit siyang gawan. Masakit ang gawan. Nuling, yung kikata mo sarili, mo na naman na, eta naman computer. Bunemeng i-delete, delete me. So mo rin sabihan, halimbawa, mako keka, mako kang konjun, makong makeka, diptananan mo kong mayap, pegin dredos mo ko. Ngayon, inanggawan ko, may mako keka. Alo ko kitang mako keka ng bigla-bigla, ali. Nanong gawan ko, para tuparan ko
ing kasebianan ng Ginoo, luguran may ing kasalang mo. Umunan dili, may panyiran. Ala ang magsalita na anumang laban kayo. Pibatan mo itang muha mo. Muha ka. Okay, muha ka. Normal mo itang mimimuata mo, kaya tawong magkamali. Lalo na pagka sinirada ka tamo, something like that. Mo naman na-delete ita. Ita naman computer. Mo ala ko itang muha mong bigla-bigla. Pero, iset mo yung sarili mo. Ka magsalita, laban kitang tao nga ita. May tutukyan kitang mali ng depatan. At yung kadwa, yapin ini. Isabihan mo king Ginoo, italaga mo king Ginoo. Anytime mangailangan niya, yung tao nga ini, ikang munang diling sumaup kayo. Ikang munang diling sumaup kayo. Makanyan may alukuran ing kasalang mo. Talaga mo king Ginoo, mua kong mua kong tao ngayon, marokya depatan. Hanggang ngayon, mua ko pa. At saka yung puso ko yung mua ko. Kuwala ko, magkasakit ko. Pero, ban kanita makapaglarin ko king kanakong mua, pangako ko kaya Ginoo. Anytime na mangailangan niyang saup yung tao ngayon, ako ing munang diling sumaup kayo. Pinting kabaldugana, in a practical way, luguran me ing kasalang mo. Luguran me ing dinapat marok keka. So dombage, ka magsalita na ano pa man, laban king tawong yan na sinira keka. Okay mo nung aching mua mo. Ing mua ning tao, mo naman, eta naman computer, buri me i-delete. I-delete niya mo, mawala ya. Ita pwede kanita. Na uling atin tao mong kapanamdaman. So mua ka. Okay, mua ka. Pero ketang mua mo nga ita, mo paintulutan, ing siran me dangalan. Migkamali ne. Tunay itang migkamali na nga ita. Mo nesisiran ka rin aliwa. Sarilinan mo na mo. Nung bisa kang maging anak na ng Diyos, nung bisa kang maging kapamilya na ng Diyos, magsakripisyo kan ditak. At kay bati pangako mo king Ginoo, king pinandit ang tao ngayon yung mga hilangan niya, akong munang diling sumaup. At gawan mo ita, maging anak na kaning Diyos. Maging tunay kang anak ng Diyos. Luguran may kasalang mo. Ipanalangin mo la, dit ang taong lulupig keka. King antikaniting paralan, maging anak na ka ng Diyos. Amen. Bendisyon na anak kayo ng mayupayang Ginong Diyos. Talakad tamo po. Kapatad manalangin tamo, king igpa ning pakalulo. Amag nasang akam tanda ing kaligtasan ding sablang tao at maging ganap ing karelang biye. Kaya ba't ning balang kayadwanan, nga tamong manalangin, Ginoo, dinan meng pamagbayo ing kekang balayan. Ginoo, dinan meng pamagbayo ing kekang balayan. Para king kabilugan na iglesia ng Diyos, luminis siya sa at may pabanalan, kapamilatan ding kapag masusyan ning CUARESMA, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, dinan meng pamagbayo ing kekang balayan. Para king mabilugayato, ing makatuliran a kapayapan at tunay pamikakapatad, mirasana ka rin sa bansa, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, dinan meng pamagbayo ing kekang balayan. Para ka ring masakit a katawan,
at kaisipan, lalo na rin sugapa king droga, mirinan lasanang kapasnawan king karelang kapagsubukan, at may balik ing kalusugan ing karelang pamikakatawan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, dinanmeng pamagbayo ingke kang balayan. Para kaya katangan, ipagkalubnasan ng Diyos kaya katamo, intunay kapisnawan karing kaya katang kasalanan, at ing tiyaga king kayang grasyo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, dinanmeng pamagbayo ingke kang balayan. Ipagkaloob mo king tapat mong balayan, isikanan, makiyagum, king anak mo, kadating pamagsane, king CUARESMA. Akalag adasana, ing karelang pangatali, karing bagay makayato. Lubasan, ing karelang sarili, king matuarang panugali. At may blas, king bayong pangatawo, kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Manalangin kayo kapatid, ban kanakot kayo kayong taon, maging katanggap-tanggapi, arapan ng Diyos, ipang mayupayang totoo. Tanggapanes saning Ginoo'y tindawon karinggamat mo, king ikapurit kaligaya ning kayang lagyo, king kay katami kasaplalat ning mabilog ng banal na kapulungan. Ay paming bigla lang, ibayo mo kami, kapamilatan na niting Eucharistia, maging lalo kesa ng kawangis ng Kristong anak mo. Itiyadwan making kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Hindi naman natili ake kayo. At keka ante mo rin, Itas sila ring puso yung. makatasno king Ginoo. Pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunay ping karapat dapat at matulad ng pasalamatan da kang parati numan ka rin o ipa Diyos king alanganga at lubos mayupaya. Iting mawala ng panahon ng grasya, yung regalo mo king kang pamilya, ban makapagbayo ke pilubluban, tirinan mo king sikanan, ban padalisayan din ke kaming puso, banasupil din ke kaming ilig, at kapamilatanan iti, malaya kaming makisuyo keka. Tuturo mo king may biye-biye, kaniting lilipas sa yato, kabang ding puso mi, makayanala king mapupupos sa yato. Ulinita kang bering sa blangkor ng anghel ka rin banwa, darilot may kekang ligaya, lain makibelang to ng babeka puriyan keka, at ngaming ang sasabi, Banal, banal, banal yung Ginoo, Diyos sa mayupaya, mimuyeng banuating yato, king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalay jeng daratang king lagyo ning Ginoo, o sana king kakatas-katasan. ikapining banaloig, paikan simulis sa blang kabanalan, ulinita ipaniga po mi, itugtog may ng Espiritu mantimayang titi pangambon, kareteng ayin mi, ban pabanala-nalat para kaya kami, gawa na lang katawan at daya, ning ginaming Yesu Kristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mi panganyayaya, bayan ako sang loob ninawan ng biyanak, yung pamaylas at kamatayan, kinwanang tinape, pasalamatan na ka, pirason at binyene ka rin kayang disipulo at nga na, kunan niya iti kayong anak, kanan niya, uling iti yung katawan ko, amidawon para kaya kayo. Ginoo ko at Diyos ko.
Makanyan mo naman kay Badang Minapon, kinuha na yung kalis, pasibayan pa pasalamat keka, binyane ka rin kayang disipulo at ngana, wananyeti kayo nga na at minom kayo kaniti. Huling iting kalis ng kanakong daya, inday ng bayo talanganggang tipan, ame bubo para kaya kayo at para karisablang tao, para kayong kapatawaran da rin kasalanan. Daptan niya itiking kapigaganakan ka na ako. Daya ng Kristo, ikabos mo kami. Misteryo ng kasalpantayanan, Kristo mete, Kristo sinubliang mebye, Kristo datang yang pasibayo king kawakasan ng panahon. inyangin ng kaganakan mi o mapamakadulangig pa, yung kamatayan at pangasabi ng mebye, darawan mi yake kay ting tinapin ng biye at ting kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, yung pepalyarian mo kaming matampang talakad, harapan mo at sumuyo keka. Di kami kansanang misulusulok yung katawan at dahil ng Kristo, tipunan na kaming anting metong ng banalay Espiritu. Ganakan me o ikpaing banala kapulungan mo, makalaganap, kimabilo kayato. Pag may ganap iya sa akin lugod, kambi ng Francisco, kay kaming Papa, Florentina, kay kaming Arsabispo, ding sablong Obispo, pari Diakono, at isablang susuyo, kay banala kapulungan mo. Ganakan mula naman yung kapatid ming minuna ng pepainawag, yung pikong kapanayon, yung pangasubling mebie. Idalang mo na di sablang mayang mo na biyaking pakalulong mo kitang masalang harapan mo. Pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat makamit keng bilang hangga. Ban kambiyanin mo na Birhen Maria Indo ng Diyos. Kambiyanin San Jose ang esposo na. Kambiyanin mo na apostol sa nagustuhan na kay kaming patulunan. At kambiyanin sablang banal may biya kalugod-lugod kay kaking kay kabaning panabon. Apor yan at apaligayan na kasana king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan at kambiyan at kayo, Diyos, yung pang mayupayang tuto, kagamling banalay Espiritu, kaya kay sablang tangalan at ligaya, manggaman, king alanganga. Amen. Ngini, manalangin tamip ng kapanalikan at lugod, king igpa, karingamanong tiro na kay katama ng Gino. Ipamiti ka banwa, bisambaning lagyo mo, tatang kay kaming pamag-ari mo, may pamintuan ng loob mo, kay tisuli panti banwa, yung kakanan mi, king aldoldo, ibigay mo kaya kami, king aldong ini. Apo ni patawad mo kaya kami, ding salami kaya ko. Anting pamamatawad mi, karing may kasala kaya kami. Magkay paisawol, king tukso. Manay kabos mo kami, king marok. Amen. Kabos mo kami, king sablang marok, malugod mong pakalubing kapayapan, king panawon mi. Maning kasapaning pakalulo mo, may timawa kaming parati, king pamandalipan ng kasalanan. At may kabis kami nga lang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panan at pagsadyan may panyatanamit mong ligaya. Yesu Kristong kay kaming talapangabos. Uling ke kayong kayarian, ning kayo pa yan, nating ligaya, manggaman, king alang-angga. O ganun Yesu Kristo, sinabi ka rin kay kang apostol, kapayapan dalakwan ko kaya kayo, kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Amo sana babalik na ning kay kaming kasalanan. Noon yung pansinan mo yung kasalpantayanan ng banala kapulungan mo, at pamayapan at pisan metongan mayag pangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman king alanganga. Amen. Payapanin kinuman tabi sa kapilan man kaya kayo. At keka ang timurin. Yan pang tayong waganing kapayapan, king metong at metong. Kordero ng Diyos, sa milalakohing kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakohing kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakohing kasalanan ng yato, ibigay mo kay kaming kapayapan. Iye Kristo yung kodero ng Diyos, yung milalakayang kasalanan ng yaton, wala rin maiyawos, nga po naning kordero. Ginaya ko rapat dapat pabalaos keko, dapat king ka sa mga mano, kumayap na ako. Tawa ng Kristo. Amen.
Panalangin para king pamananggap king espiritual at pamakinabang. O Jesus ko sa salpantayanan ko, king atyuka king kabandal-banalan na sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bagi, at pagnasan ko yung tanggapan da ka. Dapat paulin na ningiling pinandit, era kaya tanggap king sakramento. Umeka mo man espiritual kining puso ko. Kakaulan da ka balang mamawari, atyuka kini. At pagkasanbet ng keng lubos sa ning sarili ko keka. Kaya masanay pa yung tulot kapilan man, imikawani ko keka. Amen. O kakong Diyos, o kakong Ginoo, gawan ring malinis ang puso ko. O kakong Diyos, o kakong Ginoo. O Diyos ko, malunos ka kanako. Ulitin ka lang namas, alugod mo. Ulitin maragun, alunos mo. Wasan mo lang ang kasalanan. Gawan ring malinis ang puso ko. O kakong Diyos, o kakong Ginoo, gawan ring malinis ang puso ko. O kakong Diyos, o kakong Ginoo. Manalangin tamo. Kay paming malugod, yung amano mo, yasan ang mantabi kay kami, papunta king kapayapan, ding kikang kayarian. Yung pamangan at tatanggapan mi, pasignakan kay salub, king manatili mong lugod. Iriadon may king kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Pangadyan tayo po yung oratio imperata laban king COVID-19. O Diyos sa igpami, lalapit kami keka kaniting masipit ta pamangailangan mi. Adwan mi keka yung kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Ape pasakit na't may kamate na karing dakal a tao. Ipanalangin mi,
Antabayanan mo la rin taong mitutukan manintun panulo, para kaniting sakit, at mampat king pangakalat na. Kambila na tingatan mo la rin doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan. Ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin milaret ang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laret ang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alang hanggang kapaynawan, detang miyango na biye. Pagkalam mo ke kami, ingrasya mo, kaniting masakit a panahon. Ban magobra kami, para king ikakayap ding sabla. At ban makasaop kami, karetang atyo king pamangailangan. Ipaniga po mi keka, impatuknangan mo na impangakalat niting virus, ating pangakabos mi karintakot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginoming Heso Kristo ang anak mo, ang mabibiyempon mag-ari kambiyem. King kami atunganin banalay Espiritu, Diyos manggaman king alang angga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banala na indunin Diyos. Emo sana pisaweli, ingaklis mi keka, king pamangailangan mi. Nunebagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwana na Birhen. Santo Cristo del Perdon, Pakaduluan mo kami. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Monica at San Agustin, Ipanalangin mo kami. Hindi naman natili kaya kayo. at keka ang Timorin. Bendisyonan na kayo ni Maypay ang Ginoong Diyos, singig pa, anak at banal ay Espiritu. Amen. May kayo king kapayapan, mabiyasa tasa ng lugod, nung makananakatamong tiro, nigig patamong at syubanwa. Salamat, King Diyos. Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili.